Dah. Kalian tak WhatsApp. Wih. Ongi. Naik motor ke mana-mana, naik motor bukan kereta. Kereta api. Cuma dia tak kenal kok mau belajar di Malaysia, itu tak dibaginya kok tempatnya penyamanan Malaysia yang rumah yang paling benar. Itu cuma 1.500 promosi. Bangun. Tanya itu sama Pak Lisa. Hari itu kan tak rewel macam di sini. Kalau di situ bikin ke Pak Lisa bisa mau itu apa? Saya nggak tak apa setakat di situ sekali aja 4 jam. Kalau di situ. Kok Di sini aku kok tak puas hati mau sakit hati. enggak kan? Tempatnya apa? Di lapangan apa? Tempat apa lapangan pasir loh yang wow. Kontainer. Kok semipik. Dah. Udah. Enggak kan? Enggak. bisa kita hubung doang gitu bisa. Oke.
Wah, kami. Ting, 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 ting. Sabar kamu ditabrak, hancur. Pergi ya, Pak. Kamu truknya mau ditabrak. Gak bagus. Sabar. Lah, lambat amat nih. Tak dong. Awas. Rem, kenapa gerak, kenapa gerak. Titir, kenapa gerak. Kak, langsung telepon Bapak El. Kok sembunyi?